Space ba salgi bangbango niksokgija chel·beao aro sagal rikamni an·cheng gita chansokgija aski bang·beao matma ja·kol aski tom·rimni badiaba noksik damsao an·chingni chonbegipa a·gilsak donga. Salgio chansokgija aski tom·rimrangoni an·chingona sepangbatgipa uan Andromeda aski tom·riman ong·a, jean a·gilsakoni 25000 light years chel·ao ong·a. Andromeda aski tom·rimni mandi minggipa damgipin a·gilsakoni gisik a·ning bite ma·sigiparang an·chingni a·gilsako chasongni chasongna nitime poraengachim. Maina an·chingni a·gilsakni daka rika aro janggi tangani bewalrang namjabatroroahachim. An·chingni a·gilsako bilsi 2011 ong·engon, mandi minggipa damgipin a·gilsako bilsi 5100 ong·skahachim. Indiba salsao kenani a·sel nakataha. Captain! Ia a·gilsakni radiation level-o maiba dingtangani dongama? Oe sir, a·gilsakni radiation level re·anggipa bilsirangna bate namjabatroroenga. Uasan ong·aija sir, a·gilsakni manderang maiba dakgipa mutation ong·enga. Ian ong·ronggijagipa ong·enga sir. Indile angna status report-ko ta·rake watatbo. Aro a·gilsako mai ong·enga, uko nitime angna dikdikprakon u·iatbo. Ong·gen sir. Sir, a·gilsakni radiation level bilongen tangdodapaha. Aro manderangna agreba matburingoba mutation ong·enga, sir. Angni chanchisoa gitan ong·achim dera. Jeba ong·china, na·a angna minit 10-ni obostakon u·iatbo. Ong·gen, sir. Anga dilgiparangni tom·aniko ong·atna mol·molna nanggen. Commander, maina ia meeting-ko okamaha? Sir, an·chingna da·alo jinma nangrime chanchiani aro ja·ku de·ani somoi sokaha. An·chingni ru·uta hajal bilsirangna poraienggipa a·gilsak da·o chu·gimik nisiatako man·asiengaha. Obostarangde namjabatroroengaha. Da·o radiation level-rang namen tangdoaha. Aro da·oni iako komiatna man·jaode, a·gilsakni manderang DNA mutate ong·rorogen aro a·gilsak gimikan nisiatona sokgen. Ia obostara maini a·sel ong·enga ine na·a chanchia? Sir, iarang pilakan an·tangde ong·telagipade ong·ja. Indiba, a·gilsako donggipa manderang hajalni hajal bilsirangna skang maiba namgijagipa dakbewalko ja·rikbaa gita nika. Uni a·selsa da·alo ia obostaona sokna nangenga. Iani bidingo na·a mai dakako namnikenga? Uamangna maiba namgniko dakna man·genma? An·ching maiba dake uamangna dakchakaniko on·na man·genma? Sir, angade a·gilsakni manderangko mikrakatna aro uamangko ma·siatna sakoba an·chinganiko watatako nangnikengachim. Haida an·chingni mandeko bilsi 3000 skangni somoiona watate uamangni daka rika aro janggi tangbewalko ma·sie ra·na man·ode aro apsan dake namgija bewalrangko champengna man·ode, haida ia namgijagipa a·seloni jokani cholko man·naba dongachim. Bilsi 3000 skangona re·angna? Nibo, ian ramram dakprange roani kam ong·ja. An·ching jeko daka namakosa aro man·ode a·gilsakni manderangko jokatnasa ja·ku de·na nangenga. Sir, angaba a·gilsakni manderangko jokatna miksongesa aganenga. Angni miksonganiara an·chingoniko sakoba seoke a·gilsakona bilsi 3000 skangni somoiona watate a·gilsakni manderangna maiba nama skidapaniko aro u·iataniko on·na man·genchimode uan nambatgipa ja·ku de·ani ong·genchim ine angade chanchia. Sakoba a·gilsakona watatna altua ong·ja aro uaba bilsi 3000 skangni somoiona. Indiba an·chingni jako mamungba gipin cholde dongjaha gita nikenga. Uni gimin anga an·tangde nang·ni miksongako namnikpaa. Sir, an·chingni scientist-rang bilakgipa chini bilchi kam ka·gipa nuclear reactor-ko tariaha. Aro ia apsankon engine tarie an·chingni rocket-rangoba chatemung test ka·aha. Iachi chinga somoi aro salgisakni bangbangko bilsotangna man·gen ine anga ka·dongenga. Indiba ia nuclear reactor-ara a·gilsakona re·angna bilakgenma? Oe, sir. An·ching sako watatgen? Na·a sakoba chanchisoa dongahama? Sir, angan mothership-ko command ka·anggen aro angni sipairangoni saksa G7-ko a·gilsakona watatna chanchiengachim. Badia chasongona re·anggen? Chinga bilsi 2011-ona re·angna chanchiengachim, sir. A·gilsakona sokango ra·sita neng·nikjawama? Sir, a·gilsakoba an·ching gita dakgipa manderangan donga, aro uamangba an·ching gita oxygen-ko nang·sita. Uni gimin G7-na a·gilsako mamung neng·nikani dongjawa, sir. Uamangni aganrikaniko ku·sikba apsanaiama? Apsan ong·ja, sir. Indiba an·chingni scientist-rang ge·sa Universal Linguistic Translator-ko tariaha, jeon language chip donga, aro ia ostroko jakkale ASCII tom·rimni je bakchi re·angoba agangrikanide mamung neng·nikani dongjawa. O, indide nambejok. Na·song maikoba dakna chanchibahama? Oe, sir. Na·song maikoba chanchibaha ong·ode, angna talate on·bo. Ong·aigen, sir. Da·o an·chingni rocket kotokrangni mothership ge·sao ia gitalgipa engine-ko chataha, aro chinga ia mothership-kon ra·angna chanchienga. Indiba ia rocket-koara indake chel·achi re·na jakkalkujasimkonde. Oe, sir. Indiba da·o an·ching mamung chol dongja. Aro an·ching da·on ia kamko ka·ja ong·ode, mikkangchi a·gilsak brete nisiaona sokgen. Aro changsade an·chingni ASCII tom·rimonaba maiba namgijanirang sokbanaba donga. Nang·ni aganaba ong·a. De nang·ni chanchibagiminko aganangkubo. Rocket-ko chinga time warp ong·jaoba Sector 39-o donggipa jong·kol gita somoi aro bangbangko bilsotanggen. Jedakode ta·rake sokangna man·gen. Iakoara an·chingni rocket kotokrang jakkale niahama? Oe, sir. Anga an·tangba changgnide jong·kolko jakkale songreangaha. Indiba indita chel·esa darangba re·angkuja. Na·song ka·dongode ong·aigen. Sokangani ja·mano chinga mothership-ko solar system-ni rikamo done, G7-ko rocket ge·sao watate ge·gipinko dilangatgen. Ia dilanggipa rocket-de jajongni andalgipa bakon dongrike G7-ni re·bapilako sengaigen. Indakemingna G7 a·gilsakko bilone rocket-ko donue done a·gilsakni manderang baksa melina jotton ka·gen. Uni ja·manode ua a·gilsakni manderangna mikrakataniko on·gen. Ia mission matchotani ja·mande chinga G7-ko rime re·bapilgen. An·chingara G7 baksa maidake agankugen? Sir, an·chingni scientist-rang ge·sa ostroko tariaha, jeon Universal Linguistic Translator aro Communicator dongchapa. Ua communicator G7-ni jako pangnan dongkamgen aro uachin chinga G7 baksa agangrikna man·gen. Unbaksanaba uno warachakani dingtang dingtang cholrangba donga. Nambejok, indide na·song sal 15-ni gisepon re·na tariboha. Anga gipin dilgiparang baksa agangrike na·songni re·aniko clear ka·atgen. A·gilsakni janggi tangani aro tangbangani na·simangni chu·sokanian ong·a. Nang·ni somoina mitela, Commander. Name re·angbo aro chu·soke sokbapilbo. Ong·aigen, sir. G7, na·a ka·dongbegipa aro uigipa sipai saksa ong·a. Uni gimin nang·ni re·angon chinga mamung jajrengani dongja. Anga nang·ni songreaniko nitimgen aro pilak kamrangkon da·onin a·bachenggenok aro na·aba a·bachengbojok. Sir, anga tarisomanjok. Anga sal 15-ni ja·mano bilsi 3000 skangni somoiona songreanggen. Nambejok, G7. Nambejok. MC1 knaengama? Anga G7 aganenga. Anga bilsi 3000 skangni somoino sokbaha. Aro da·o a·gilsakni somoi gita bilsi 2011 ong·enga. Anga a·gilsakko da·o mikrontangchi nikna man·enga. Mai rongpile a·gilsakara nitobea. Anga uko ku·rangni kattachi agansokja. Chinga nang·ni ku·rangko knaenga. Nambejok G7. Na·a an·tangni dakna nanggni kamrangko gisik ra·e aro kim·kime ka·bo. Chinga nang·ni songreaniko iano Mission Control Center-o niksoenga. Yes, sir. Jejrengnabe, sir. Anga a·gilsakona sepangbeaha. A·gilsak baditan nitobea na·a. MC1 aganenga. G7 knaengama? G7. MC1. G7 knaenga. G7, na·a a·gilsakko bilona tarisoahama? Yes, sir. Anga a·gilsakko bilona tarisoaha. ETA minit 25. Nambejok. Re-entry-ni somoio radio blackout ong·gen. Uni gimin, re-entry-ni ja·mano kobor on·attaibo. Yes, sir. Da·o re-entry a·bachengaha. G7, nang·ni mission chu·sokgipa ong·china. Chinga nang·ni kamrangko ianoni nisogen. Ching baksa golpona na·a nang·ni jakasichi dongipa communicator-chi golpona man·gen. Aro a·gilsakko agan bebal ku·sikrangko ma·sina gita nang·na language model chip-koba on·chapataha. Uni gimin na·a jajrenggijan a·gilsakni mande gitan kam ka·na man·gen. Name re·bo nono ga·skokake ga·aknaba dongane. Aya. Aiwa, mai dako mandese. Aiwa, banoni mande, katgnok LC hai. Katbo, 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 ta·rake katbo. Hai, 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 hai. Ta·rakale katbojok. Oi jong. Na·ara badia somoini, angade nang·ko ia jolo nikman·ja. Mai minga sai nang·kora? Mama, angni bimingkode Goiram ong·a. Angade chel·bea songonisa re·baa. O, indakesa. Anga nang·ko nike chingni songoni ong·ja ine uiachim. Anga nang·ni cha·ugipako rime on·ako nike kusi ong·bijok. Chingni songode mama cha·ugipa dongja. Uni giminsa anga cha·ugipako ninapjaesa rime on·aha. Nambejok jong, na·ara badia gittimona re·enga? Nang·ni saoba iano maiba nanggipa dongama? Ia songo angni darangba dongja. Jeon anga walchanga unon anga walchuaigen. Aiao, ia songo nang·ni darangba dongjaode, angni noktop chongipaona dongna man·gen. Indiba cha·ani ringanisa dongpaja, anga kangal budipaode. Mitelbea angko nokchakanina. Angade ia songode darangba dongbebija oe. Na·an angni skanggipa ripeng. Nang·ko anga mama ra·na man·genma? Na·ara mai chatchisa? Angara maianchim. De, jeba ong·chong, na·a angko maman ra·aibo. De, ong·aigen mama. Hai, indide re·gnok ang nokchi. Mama, nang·ni nokora sawa sawarang donga? Angni nokode angming ang demechikgipa Norikmisan. Biade Turaosa poraienga, gitalosa re·bana am·enga. Nambejok.